katekisiwe, vito ra hosi a ri dyondzisiwe. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ni tele ntsako swinene ngopfu endzeni ka mbilu ya mina eka madyambu ya siku ra namuntlha loko hi ta fanela hi crossa over from 2023 to 2024. Hi nga ri Xikwembu xi nga hi endla hi tintswalo, hosi ya matilo yi hi katekisa swinene ngopfu. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to Jesus. Thank you very much. Worship team, you can sit down. Yeah. Right? Thank you very much. The sound is okay. I really appreciate that. Okay, thank you, thank you, thank you so much. Amen. Hallelujah. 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 Take your seat, please. Eka madyambu ya siku ra namuntlha ni pfumeleleni ni teka nkarhi lowuwani ni losa mfundhisi Mashava na ni mfundhisi Mashava hambiloko va nga ri kona exikarhini ka hina. Ni nge se xeweta lava van'wani ni vona ntirho wa kahle, ntirho wo saseka lowu va nga ku endleni. The job well done. Ni twakala kahle kwale ehansi. Hallelujah. Na mi rhandza. Xikwembu xi pfuna xi katekisa mfundhisi va le ku tirheni ka ntirho wa kahle swinene ngopfu, ntirho wo saseka. Ni twe loko va hi introducela this topic ya latria. Latria. Ya latria. Mhaka leyi ya ku dyondzisa na ku gambela loko kereke yo yi hupa. Hello, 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 gentlemen. Fine. Loko kereke yo hupa mhaka leyi ya ku dyondzisa na ku gambela, yi ta hlupheka. Yi ta jikajika ndhawu yin'we, yi ta famba so. Ma yi twa sekela? Yi ta jika, a yi nge swi koti ku boxeketa loko yo hupa timhaka ta ku dyondzisa na ku gambela. Se mhaka leyi mfundhisi Mashava va nga hetisela yona lembe leri endzhaku. Mani koterini? Hi ta vona ku cinca ka swo tala. Let's get ready for great things. A hi lulamiseni, hi lulamisela sweswi kulukumba. Leswi vulaka ku ri aka lembe ra 2024 Xikwembu xi ha ku hi endleleni ka swilo leswi kulukumba. A ni kumi kahle na mhaka leyi ma yi hupa. Mhaka ya ku gambela, ya ku dyondzisana ku gambela hi yona leyi nga khoma kereke. Hi yona leyi endla ku ri Paul na Silas loko va gambela tinyangwa ti pfuleka, ku pfuleka mafasitere, ti nghena ti wela hansi. Hi yona leyi a yi susa va Petro a khotsiwile. Hi yona leyi a yi endla ku ri vana va Israyele loko va nghena eJeriko makhumbi mawa. Na matimba ngopfu. Xikwembu xi pfuna xi katekisa. Amen. Hi ku hatlisa ta kombela mi hi langutela eka buku ya Johana chapter number 4 va hi hlayela verse number 23. Va nga yi hlayi, va yi hlaya kahle yi twakala. Hi hlayeleni yona Johana chapter number 4 verse number 23. Kambe nkarhi wa ta, ni sweswi wu tile. That's right. Laha vagandzeri va xiviri, the true worshippers. A hi vagandzeri va ku teka ti-chance, mara laha vagandzeri va xiviri va nga ta gandzela Tatana hi classes. Hikuva Tatana u lava vagandzeri lavo tano. Xikwembu ku na type of worshippers leti Xikwembu xi ti dingaka. Hallelujah. Amen, mazalwana. Ku na mixaka lowu Xikwembu xi wu rhandzaka wa vagandzeri. Mo ni byela hi nge se ya fela eka 2024. For God can do everything. Twana? Ka famba na n'wina. I said God can do everything. The reason mina swilo swo tala, I'm so modest. Mara ni pfumeleleni ni nga endli xihoxo, ni losa vurhangeri bya kereke, ni losa Mfundhisi Mabasa na Mhani Mabasa, ni losa vamanani xikarhi ka hina na vatatani lavantshwa, na mi perisa hi vito ra matimba ya Yesu Kreste. Amen. Ni vona kereke ya laha kaya yi ri kumeni ka tintswalo ta ku va Xikwembu xi karhi xi ponisa lava vantshwa. That's right. Ni vona kereke ya laha kaya yi kuma tintswalo, vanhu va gandzela va tshunxekile. Ende swoleswo hi swona leswi lavekaka ekerekeni, ku ri vanhu va fanele va tshunxeka va dzunisa Xikwembu, va fanele va tshunxeka va va na ku hlangana na Xikwembu. Hi swona ngopfu leswi lavekaka sweswo. Fambisi wa ntirho hi rhandza ku nkhensa swinene ngopfu Xikwembu xi mi endla hi tintswalo. Hi twa service leyi olove ngopfu, swi hi olovele ngopfu ku crossa ngopfu. No hleketa ku ri i Xikwembu xi nga mi nyika vutshila bya maendlelo. Hi kona la nga karhala, mi nga chavi, loko mi karhele mi karhele, a hi njhovo. Vakreste hi chava ngopfu vulavula ntiyiso, va vona mi karhala, swi ta mi yima na ku khongelela. Just ku kota ku regain matimba, swi ta mi yima n'we la ku karhele. Mhani, loko za ku yima mhani, loko ku karhele, swi ta mi yima, mi nga chavi. Hallelujah. All right, loko ku karhele, mi nyika tip. A swi a hi nandzu ku lowu nga chumayela swi ta mi yima. A hi vuli ku swi ta mi ba mavoko, just ku ri mi nga titwi mi karhele, mara hi salele hi timinetse titsongo ngopfu. Loko u langutisa nkarhi, timinetse leti nga hi salela ti tsinini swinene. Ende mina capacity leyi ni nga na yona kumbe matimba lama ni nga na wona, ni kota ku koka awara na hafu ni kha ni dyondzisa rito. Hallelujah, vanhu va Masana. Hi leswi Xikwembu xi nga nyika swona. A hi nyikiwa swilo swo fana. Mani? Van'wani va languta, van'wana lava nga ni tiveki phela va va kerekeni leyi. Van'wani va languta ku papa leyi huma kwihi. Xikwembu xi nyike matimba ya ku yima awara hinkwayo na hafu ni kha ni dyondzisa rito. Mara a nga vula swona within these 15 minutes. Ni na mi tshembisa ku ri exactly 12 o'clock hi ta va hi kha hi celebrate, hi ta va hi kha hi ba huwa, hi ba makhwela, hi khensa wa matimba hinkwawo. Mi twisisa ku ri mhaka leyikulu hi Mfundhisi Mabasa te hi nga tela yona ka madyambu ya siku ra namuntlha le kerekeni. Vamakwerhu hi tele ku ta khensa Xikwembu lexi xi nga hi pfuna eka lembe hinkwaro. Ku na vanhu lava va nga tsandzeka ku fikelela ka siku leri namuntlha na ku ta vona lembe ra 2024. Mara hina hi kume tintswalo. This is a grace. I tintswalo letikulukumba leti Xikwembu xi nga hi nyika tona. Hikokwalaho hi tele ku ta xi khensa Xikwembu. Ku na lava va twiwaka se njhe. Hi tele ku ta xi khensa Xikwembu. Va xi hlayisile, va xi fambe na hina eka lembe hinkwaro. Swilo swi kha swi humelela, tinghozi ti endlakalana, ku humelela swilo swa ku hambanahambana eka leyi hanya ka yona mara Xikwembu xi hi pfutserile. Ni rhandza ngopfu ku yingisela eka nkarhi wa sweswiwani, ni rhandza ngopfu ku yingisela Pastor Bonke. Ni le ku yingiseleni ka mfundhisi Bonke. Gospel a va yi chumayela, gospel ya ku Yesu wa ponisa. Haleluya, amen. Gospel ya ku Yesu wa ntshunxa, amen. Gospel ya ku Yesu wa hi hlantswa hi ngati, ngati ya Yesu Kreste yi kota ku hi hlantswa. Gospel ya ku Yesu u na matimba, Yesu u pfukile. Xikwembu lexi mina n'wina hi xi khongelaka i Xikwembu xa matimba hinkwawo. Already a ni vurile ku God can do everything. Haleluya. Xikwembu xi nga kota ku endla swilo hinkwaswo, mara ku na nchumu wun'we lowu Xikwembu xi nga wu koteki ku wu endla. Amen. Vakokwani, ku na xilo xin'we lexi Xikwembu xi nga swi koteki ku endla xona. Mi le ku tweni? Kambe i ncini lexi xa Xikwembu xi nga swi koteki ku xi endla? La ku twa vakokwani, i ncini vakokwani? Lava ku ri vakokwani mi tiva rito na n'wina mi ri khoma kahle. Xikwembu xi nga endla lava nga va endla va feva ntsena namuntlha, xi nga endla swilo hinkwaswo Xikwembu, mara ku na xilo xin'we lexi Xikwembu xi nga swi koteki ku swi endla. I ncini ka kokwani? Mi nga nga rhove kokwa yi rhova. Ku na nchumu wun'we lowu Xikwembu xi nga koteki ku wu endla. I ncini? Alright, a ni lavi ku vakokwana va za va vulavula swona swi nga ri swona. Xikwembu a xi swi koti ku tidyondzisa. Mani Xikwembu xi lava mina na n'wina ku ri hi xi dyondzisa. A kota va mi bela mavoko sweswo, va bela mavoko. Xikwembu xi lava mina na n'wina. Sesi i wena a hi hlayela Bibele. A tshineli, a tshineli, a tshineli. I nyamalale van'wana a va yi hlayi, la yi hlayiwa yi twakala kahle yi nghena mhaka leyi. Yi hlayeleni yona Nganosi. Johanna chapter 4 verse 23. Oh, hi loyi sesi lowu hlaya Bibele, i hlayeni mama. Ta hlaya sesi ta va pfuna. Johanna 4:23. La ku mi khoma mhaka leyi ka ku ri Xikwembu xi lava yini ka n'wina. Phela Xikwembu xi lava swo tala ka n'wina. Lava se ni sungula ku dya ku dyondzisa leswi ni nga mi byela swona. Xikwembu a xi lava swo tala ka n'wina, Xikwembu a xi lava mali ya n'wina. Mali Rodrigue, a xi lava rifumo ra n'wina Xikwembu. Hambi mhaka sungula ku nambili, Xikwembu a xi lava swo tala ka n'wina, kambe Xikwembu xi lava mbilu ya ku xi dyondzisa. Xikwembu xi lava mbilu ya ku xi dyondzisa. Hlaya n'wana mhani. Kambe nkarhi wa ta, ni sweswi nkarhi wu tile, lowu vagandzeri va xiviri va nga ta gandzela Tatana hi moya ni ntiyiso, hikuva Tatana u lava vagandzeri lavo tano. Xikwembu leswi xi swi lavaka aka n'wina, aka mina. A hi swi endli mhani ku mi ta kota ku twa kahle, kana ni twi kahle. Loko mi tshama ni nga swi vona mhani ni twi kahle. Xikwembu leswi xi lavaka swona aka mina na n'wina. Haleluya, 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 haleluya. Leswi swi lavaka hi Xikwembu eka mina na n'wina i ku gandzela. Haleluya. Rakababashatakamanderelesi. Roboboshikamanderelesi karabasha. Xikwembu xi lava vagandzeri lava va nga ta xi gandzela hi moya na ntiyiso. A xi lavi swo tala Xikwembu, a xi lavi rifumo ra n'wina Xikwembu, a xi lavi ku durha ka n'wina Xikwembu. Xikwembu a xi languti ku ri n'wina mi tala ku fika kwini, mara Xikwembu xi lava mbilu leyi nga ta xi dzunisa, leyi nga ta vula ku ri wena u Xikwembu. Ya swipisani sweswo makwenu na swona a swi swi endla hi kota famba swin'wini. Xikwembu xi lava mbilu hi n'wana mhani ya ku khensa. Xikwembu xi lava mbilu ya ku dzunisa. Xikwembu xi lava mbilu hambiloko hi ri ka swiyimo hi ku lutrixia. Kambe na xiphephana xexo ku kota swi pronounce kahle. Nga tshika nga swi pronounce kahle. Hallelujah. Latria. Latria. Xikwembu xi lava vagandzeri va ntiyiso. Xikwembu xi rindze mina na n'wina ku hi pfula milomo ya hina hi unlocka swilo leswi Sathana a nga swi tiyela hi wun'wana ya ku gandzela. Haleluya. Xikwembu xi lava ku ri hi ya tirhisa tlhari ra ku xi dzunisa ku swilo swi kota ku endleka. Matlhari ma tele na hina ma tirhisaka. Mara Xikwembu xi lava ku ya tirhisa tlhari ra ku gandzela vana va mhani ka naveleri. Ya yima ku munumuta, ya yima ku vilela, ya yima ku langutana hi matihlo mo ka ma nga ri kahle, ya yima ku hlamalana. Mhaka swa vava loko hi hlamalana hi ndlwini ya Xikwembu. Vanhu van'wana hi nga ha koti na ku gandzela kahle, a hi endleni swilo hi ndlela yo fana. Vakon'wana loko mi twa karhele mi ta tshama n'wina mi pfumelela, kambe lavantshwa na lava ringanaka na mina a hi yimeni hi masocha, mina na n'wina masocha ya ku dyondzisa, masocha lama nga ready ku ta tsemakanya hi nghena eka 2024. Are you ready? Yeah. Empa I'm ready. Mata mi tsakisa ngopfu loko ku biwa risimu ni vona vantshwa va jampa va cina. That's what you've come for. Manigwa. Xikwembu xi lava timbilu hi vana va mati. Mo ni byela ku loko ho nyika Xikwembu timbilu ta hina hi xi gandzela, hi humesa mihloti, hi xi rilela, hi xi byela ku wa kwetsima, hi xi byela ku Xikwembu a wu tsaniwa ha nchumu, hi xi byela ku Xikwembu wa swi kota, a ku na nchumu lowu nga ta ka wu nga endleki. A ku na nchumu lowu nga ta ka wu nga endleki. Swilo leswi hi swi vonaka ku ri ti-problem vana va mhani swi lava hi pfula milomo hi gandzela. Haleluya. Swilo leswi hi swi vonaka swi ri ti-problem swi lava hi pfula milomo hi gandzela. Hi rona ntsena risimu ra kahle. Mhani ni tala ku endla swo tala mina. Ni tele ku mi tsundzuxa ku Xikwembu a xi nge swi koti ku ti dyondzisa. Xikwembu xi nga endletela swilo hinkwaswo mara ku ti dyondzisa Xikwembu a xi nga swi koti. Xikwembu xi rindze mina na n'wina ku va hi xi dzunisa. Va hi vula ku Xikwembu lowa matimba hinkwawo. Va hi vula ku Xikwembu wena a wu tsandzeki. Va hi vula ku Xikwembu u muhorisi. Va hi vula ku Xikwembu u muhanyisi. Xikwembu xi rindze mina na n'wina. Hallelujah. A very nice song, guys. Very nice song. Hallelujah. A very nice song. Very nice. Good. Risimu ra kahle hi flowa swin'we. Hi flowa swin'we. Hands lama hi lava ku ya crossa hi ku gandzela. Va kona vanhu lava va lava ku ya crossa ku gandzela. A hi lava ku ya crossa hi ku cina. Hi lava ku ya crossa hi ku gandzela. Rika baba shata kama. This year, kombela mi tlakuka mi yima ya yisa mavoko eka Xikwembu. Vana ku lavisa risimu ra kahle hi lava ku ya crossa hi ku gandzela. You are allowed to walk ku va fambafamba hinkwako la fambafamba hinkwako ka Xikwembu la. Take us, just give us a song. Amen, amen. Yes. Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Amen, Amen, amen. This is the song we want. Kombela u ri teka hi pace ya kahle. U nga tliveki loko fanele yimbelela. Khululeka n'wana mhani, u nga tliveki. Hi nghena xikan'we hinkwenu ri teki. The very same song. We glorify. That's right. Holy name. We bow before your. 3, 2, 1.